Smáforritum aukin veruleika hefur fyrst og fremst þann tilgang að auka skemmtanagildi í fræðslu og upplýsingaöflun. Þetta segir kennari við háskólan á Möltu sem kynnti forritið í háskólanum á Akureyri á dögunum. Háskólinn Akureyri ásamt fjórum öðrum háskólum í Evrópu tekur þátt í samstarfsverkefni svo kallaðan aukin veruleika eða það sem kallast á ensku Augmented Reality. Kennarar frá háskólum í Rúmeníu og á Möltu stóðu fyrir kynningu á verkefninu í háskólanum á Akureyri. Þessi tækni gerir manni kleift út frá ákveðinni staðsetningu eða merkjum eins og þessu að sjá hluti í þrívídd í því umhverfi sem maður sjálfur staddur í. Með því að hlaða niður smáforriti og nota í snjalltækjum hægt að tengja saman raunveruleika og sýndarveruleika og skapa þannig aukin veruleika. Unlike virtual reality where the models are only stored in a computer, in augmented reality the virtual models are mixed with the real models so you can have a real hand but on your real hand you see a virtual model of, for instance a statue. En hvert notagildið? Our little experience with this technology for the last 2-3 years is that it creates a wow factor. Wow. And I think students and learners and even trainers like it because it provides a new way of how to transfer knowledge to others. I mean, we all have to study, but we all know that it's sometimes boring. This all of a sudden brings in something interesting.